Үөһээ Бүлүү улууһугар тоҕуһунус сылларга бэйэтин кэрэ ырыаларынан дьон-сэргэ кутун туппут талааннаах мелодист Алексей Степанов сырдык кэриэһигэр ахтыы кэнсиэр тэрилиннэ. Тоҕуһунус сыллартан күн бүгүҥҥэ дылы үгүс устудьуон уһуттан түспэккэ сөбүлээн ылланар Сэргэлээҕим диэн хит ырыа авторын Алексей Степановы кэриэстээн ытыллыбыт ахтыы концеркэ чугас доҕотторо, дьоно уонна биир дойдулаахтара түмүстүлэр. Концеры Алексей Афанасьевич дьарыктаммыт уолан, доҕоро Роман Кысылбаиков салайар Хатан бөлөхтөрө музыка тыыннаах доҕуһуолунан киэргэттилэр. Бу киэһэ чугас дьонунан ылламмыт Алексей Степанов ырыалара көрөөччү бары да кэриэтэ сөбүлүүр, билэр, ыллыыр ырыалара буолан, концерт олус истиҥник ааста. Матыыбы араас көрүҥнээн тэтимнээн суруйар мелодист, туйаҕын хатарааччылара, түөрт уолаттара ырыа эйгэтигэр эмиэ сыстаҕастар. Үһүс уол Афоня аҕата борбуйун көтөхпүт төрөөбүт Боотултугар анаабыт ырыаны толорон, көрөөччүлэр куттарын тутта. Инники даҕаны өттүгэр холобура кинити творчествота баар буола салҕаныы диэммит бүгүн наһаа астынныбыт уонна үөрдүбүт. Алексей Степанов олоҕун тиһэх күннэригэр дылы Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназияҕа музыкальнай аккомпаниаторынан үлэлээбитэ. Кини айан хаалларбыт «Гимназия вальса» диэн ырыа уонна «Гимназия гимна» куруук ылланар буоланнар, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэригэр кинини санатан, аттыларыгар билигин да баар курдук санааны үөскэтэллэр. Төһө даҕаны бу уһун бириэмэ ааспытын иһин биһиги кургуом саныыбыт, суохтуубут уонна хайдах эрэ холобура муһуннахпытына, бырааһынньыктаатахпытына, бултуу бардахпытына даҕаны кинини кургуом өрүү ахтабыт уонна хайдах эрэ биһигини кытта хайдах эрэ сылдьар курдук саныыбыт уонна хайдах эрэ араҥаччылаан биһиэхэ байанай тосхойугар көмөлөһөр дии саныыбыт. Алексей Степанов айан хаалларбыт ырыалара эдэр саас гимнэ буолан, дьон уоһуттан түспэккэ куруутун ыллана туруохтара. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ.